Nɛmɛ ɛ Radio White Army kä Canada, Nuer program. Tämɛ kɛ cäŋ walɛ ɛ thaa 1 kɛ nuth kɛ bi thoŋ Nuɛr ruac rɛy jɔam. Ɛn bia kɛ mal. My apology ko kan ben kɛ kɔn ni da̱ŋ rɛw tëë ci buɔl bɛ rɔn ben, Sunday kɛnɛ Monday pan. So, but ŋuɔ̱t ɛ liɛŋä nyin kɛ tin latdɛ. So, yeah. Kɛn di diaal te lɛ rɔɔdiɛn kä community dan. So, I always say that. So, ŋäc yɛn ɛ wecdan jiɛk ɛ di kä gɔaa ɛ di. So, news tin cia liŋ kiɛ min cia liŋ mi ci tuɔɔk. Dɔ̱ŋ ci rɛwdun ŋuan dɔ̱ŋ ci kɛn a liŋ already. And cɛ liŋ, but ta̱a̱ kä investigation kä ɣöö nɛmɛ tuɔɔk ɛ di, you know. Ɛn mëëdan mɛ bɛ nhial kɛ jɛ kɛ nhiam mɛ tɛmɛ. So, yeah, la ɣöö ɛn min dee lar. Dee lat kɛ kɛn kui̱ White Army lɔr. Kɛ ɣöö lan ruac kui̱du ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Cɛ lat kɛ ɣöö yɛn gat tëë tɛɛr ko̱r that time, wi̱i̱ Yar Adiu. Yɛn nɛy tëë tɛɛr ko̱r kä wi̱i̱ Yar Adiu, yɛn White Army, yɛn nɛy diaal tëë tɛɛr ko̱r. Cɛ lar kɛ ɣöö tiɛɛr rɔɔdun kɛ ɣöö ɛn kumɛ South Sudan ɛmɛ, wi̱c buɔth. Yeah, la ɣöö mɛn lätdɛ ni ɣöö kuɛ destroy ni our community. You know? Kɛn mɛ kɔ bith jɛ lɔŋ bith kɛ kui̱ White Army. You know? Cɛ lat yɛ mi cɛt kɛn ɛmɛ, cɛ brother Kaŋ Makanɛ, yɛn gadi. I always telling you guys that. Thiɛn ni mëë pay ko̱r tuɔɔk. You know? Ɛn a lat yɛ kɛ ɣöö keep your head up. La ɣöö wi̱cdun ci te piny. Kä cua yɛ pär wec. It take about maybe at least 10 to 20 years. Dɔ̱ŋ di kulɛ wä mi ku yɛ la pär wec amäth. Kiɛ ciɛ pär wec bä. You know? So ɛn nɔmɔ cɛ lat ni wal. Ɛn a lät yɛ kɛ ɣöö tiɛɛr rɔɔdun. Kä mäth in jäl kɛ ji̱. Biɛ dhil ti. Ci di̱n ɣöö yi dee jäl ran. But a jɛn ɣöö at this time, people cɛ ŋa̱c kɛ ɣöö they based on money. Cäŋ wa lar jɛ run. Ram dee thiek kɛ ji̱ mi your family member. Kä yɛ tekɛ can mi jek yio̱w. Ɛ ja jiök go̱o̱r ŋak, go̱o̱r ŋak di yɛ jek dɔ̱ŋ thiek kɛ ji̱. He will do that. Kɛ ɣöö mɛ cɛ nɛn at this day. Ci nɛy diaal ci wi̱cdiɛn yio̱w, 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 yio̱w. It doesn't matter kɛ ɣöö di dee muɔl lath kä riɛk, it doesn't matter kɛ ɣöö di ŋu lɛl. Yɛ mɛ yi tuɔɔk ɛ mi cia liŋɛ. Ɛn ta̱a̱ kä investigation la ɣöö go̱o̱r ɣöö bä ŋa̱c kɛ ɣöö tuɔɔk ɛ di kɛ ɣöö ciɛ gat tin ca wä kɛp, you know. Ciɛ tha̱a̱ŋkiɛn wa kɛp ni kä ji̱ mi̱i̱r. Ciɛ matar. Wa kɛp ni kä ji̱ mi̱i̱r. How this is gonna happen? Ɛŋa mi ku duɔ̱ɔ̱r, ɛŋa mi ku na, ɛŋa mi ku ran, mi ku kɛ set up kɛ ɣöö ba kɛ wä kɛp. You know? Ɛn mi dee ben thi̱n, kɛn ruac ni Bol Bärɔn. Cɛ ben kɛ Monday, cɛ ben kɛ Sunday. So, cɛ nyin kɛ liŋ te latdɛ. Ɛn mi beth ɛ jɛ lɔŋ kä yɛ yɛn White Army. Ɛn a lät yɛ wuni kɛ ɣöö be careful. Kɛ ɣöö ram ci yiëth kɛ jɛ, ci nyieny kɛ jɛ. So, ɛ jɛn bia la wä tekɛ peace. Ciɛ rɔ bi nhɔk forever. You know? Ɛ jɛn ɛ kuɛn la lät yɛ kɛ ɣöö tiɛɛr rɔɔdun kɛ ɣöö nɛy ti bikɛ work hard kɛ ɣöö they will do some damage kɛ ɣöö ba kɛ dhil go̱o̱r kɛn nɛy ti ni ba go̱o̱r di. Kɛ ɣöö tämɛ bɛ la thuɔ̱k. Mɛ ya la nhiam tämɛ. Mɛ ya la nhiam. Ɛ kɛn ji̱ wecdan ɛ ti. Kɛ ɣöö jiäk mi beny mi kulɛ ben yi̱k. Too late. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn dap kɛ yio̱w. Dapɛ kɔn kɛ ɣɔ̱k kɛ lak, dapɛ kɔn kɛ ɣɔ̱k kɛ bɛl kɛ culture an. So, ɛmɛ ci yio̱w lɛ min involve thi̱n ɛ. Bia dhil ŋa̱cni kɛ jɛn 2023, 2025, bɔni kɛ jɛn 2025 nothing. Nɛy diaal ti wi̱cdiɛn ɛ yio̱w. Cɛ la̱r yɛ kɛ ɣöö you guys have to be careful. Kɛ ɣöö ɛn mɛn i̱ jɛn family member mi ɛ te ram kɛl mi ci kut mi a moc yio̱w dee lar kɛ ɣöö ŋak ca ŋuamɛn. Ɛn cɛn ruac thi̱n lɔ̱ŋ ɛn duŋ White Army, but ɛ jɛn ɣöö they make a mistake. Ci kɛn mi jiäk dhil lɛl. But ɛ jɛn ɣöö bi na diɛl kɛ. Kɛ ɣöö nɛy tɔ̱ bä kɛn, bi kɛn gat bin käp di. Wa käp ni kɛ ji̱ mi̱i̱r, wa raan käp ni kɛ ji̱ mi̱i̱r. How is it gonna happen? Ciɛ matar. How is it gonna happen? Kä ŋäc yɛn ɛn gat ɛ cual Bol Bärɔn tëë kä ŋu, tëë kä Addis. I'm working on this guy too. Ŋäc yɛn ɛn Bol Bärɔn mɛ. He's not normal guy. Ɛmɛ ce̱tkɛ nɔmɔ. Yic wi̱cdä. But bä go̱o̱r kä ɣöö tuɔɔk ɛ di kä wa gat wa kɛp di. You know. Ta̱a̱ go̱r dɛ bɛ ruac kɛ kɛ White Army. Bɛ ruac kɛ kɛ ciɛ mi ruac kɛ kɛ. And then bi kɛn a dhil lat ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk kɛ di. You know. Ko ca na dee wä pɛrɛ kɛ ba without nobody know it. Tëëkɛ ram mi ŋäcɛ mi lät mi ce̱tkɛ nɛmɔ. Kä jɛn ɛn a lät yɛ ko ɛn ram mi guici. Mi guici guic yɛn ɛ la ɣöö ram mi guic yɛn ɛ tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Ya bia dhil woc cia bi thiek kɛ yɛ. Ko this one is not easy, huh? Ciɛ easy. Ya yic guic alɔŋ, yic guic alɔŋ how? Waran wan wa kɛm ni kä ji̱ŋ mir. Ci mama taar. Aŋa mi lɛl mi ce̱tkɛ nɔmɔ? Kä tuɔɔk ɛ di? Kɛn dee la guɛckɛ. You know. Kɛn mëëdan la ruacɛ kɛ jɛ kɛ kui̱dun lɔ̱ŋ kɛ ɣöö tiɛtdɛ rɔ̱dun, tiɛtdɛ rɔ. Tiɛtdɛ rɔ̱dun. Ɛn a lar kɛ ɣöö tiɛtdɛ rɔ yɛn ɛ te ko̱o̱r, te tɛr ko̱o̱r, tiɛtdɛ rɔ̱dun. This how it work. Mi ci gaak kɛ na, ci yieth kɛ na. Mi ci gaak kɛ na, ci yieth kɛ na. So, you know. Ci ja go̱o̱r kä ɣöö bi rɔ thiek kɛ gua̱n tɛɛru. You know. So how this happen? Tuɔɔk kɛ di? Kä ɣöö ba gat i̱ ba kɔ kɛp. Kä ɣöö community te kɔn cɛ jiɛk. Ca la̱th ni yio̱w nhiam. Ɛŋ lät ni dämuɔɔr mi gɔaa bi ɣä guic ala bi ɣä tɛn lam mi jiɛk kɛ ɣöö ca ji̱ moc kɛ yio̱w ti bi ɣä lɛl ni mɔ. Ni gat mi kapä kɛ mɔ yɛn kapä kɛ ri kapä kɛ nɛy ti thiek kɛ kɛ. But we will find it out. Wa kɔ ŋa̱c ɛ ŋak mi jak kɛ ba ŋak kɛp bɛ ciötkiɛn di lat. Kä ba ta̱a̱dɛ guic. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ cɛ no̱o̱ni mi jiääk. Kɛ ɣöö ɛn kumɛ South Sudan mi go̱o̱ri mi te ji̱i̱dɛ. Mi te ji̱i̱dɛ, mi te ji̱i̱dɛ kɛ mostly Nasir, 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 Nasir. Gaat Ji̱kɛny, Ji̱kɛny, Ji̱kɛny. Gaat Jiök, gaat Jiök. I don't know, mi la dee dum. Ti na kɛ 64 twice, 63 twice, like, you know, dee kɛn lɔ wä thi̱n. But ɛmɛ nööŋ ba gat i̱ kɛpɛ, mɛ nööŋ ba gat i̱ kɛpɛ. Yeah. Yeah, this is not good. Yeah, not good at all. But ɛ jɛn ɣöö ba ta̱a̱dɛ guic. Ba dhil lɛl kɛ ɣöö bikɛ luny, bakɛ dhil go̱o̱r. Kɛ ɣöö thil ni dee min kɛp ni kɛ ni thɔŋ mɔ ni kɛ ji̱ŋ mi̱i̱r. Kɛ ɣöö ji̱ŋ mi̱i̱r ɛ dee cieŋ, right? Cɛ thiek kɛ Nathir, but dee thiek kɛ Nathir, nanɛ kɛ Nathir mɛth. Ma tëëkɛ nɛy ti lɛ ni damage. You know? Raan di mi̱th kɛ jɛ tämɛ. Kä mi ca wä jɛ gɛkɛ dee wä jiö lɛl nɛmɛ dee wä okay. But ɛn ca lat yɛn, yɛn nɛy ti te ko̱o̱r kɛn yɛn nɛy ti bi rɔɔdun ŋäth. Mostly. Kɔn ciɛ man kɔn tin ci wi̱diɛn yio̱w. Ni ɛn gat i̱ wä ba kɔ kɛp ni kɛ ji̱ŋ mi̱i̱r. Ɛn ji̱ŋ mi̱i̱r cä lɛ thiec kɛ Nathir. How this happen? Ni ti ji̱ŋ mi̱i̱r ɛ ri cieŋ min tin Nathir thi̱n. So mɛ dee gat i̱ wä kɛp thi̱n ɔ. Kiɛ Matar. Ko, yeah. Ya, ko ɛn ji̱ŋ mi̱i̱r. Cä lɛ tekɛ Matar, ji̱ŋ mi̱i̱r ɛ ri cieŋ, right? Kapɛ dee wä kɛp gat mɔ ɛn guamɔ. So kɛ kɛn nɛy tin thieekä kɛ, nɛy tin thieekä kɛ. But ta̱a̱ kɛ investigation kɛ ɣöö ta̱a̱ go̱rä kɛ ɣöö tuɔɔk kɛ di ɛ ŋa mɛ lɛl mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Ɛn cä lat yɛ bä yɛn White Army kɛ ɣöö kɔn mi jiääk kɔn. Ba ram ku mi jiääk la lat. Mi ku mi jiääk kuɛ, mi jiääk kuɛ, mi jiääk kuɛ, mi jiääk kuɛ cɛ lat. Ba ku support. Ba ram mi ku mi gɔaa, mi ku mi gɔaa, mi ku jɛ lɛ lɛl, mi ku lat ni mi gɔaa. Ba ku lɔ kɛp ala ram mi jiääk. Kɛ kui̱ ŋukä, kɛ kui̱ yio̱o̱ni, kɛ da̱r yio̱o̱ni mi ci kɔn naŋ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn la̱th thi̱n ɛ nhiam ɛ da̱r yio̱o̱ni. Kä mɛ yɛr community dan ɛ da̱r yio̱o̱ni. Gat ɛ yio̱w ti kol ben ji̱ gat kä thilɛ yɛ pɛk to̱r mi ku yɛn yio̱w mɛk thi̱n ni kɛ South Sudan dan. Yio̱w kɛ yio̱w gua lat kɛ thi̱n ci South Sudan lat kɛ somewhere, but ɛ ɣöö mi ci culture mi kin ti thi̱n wal mi ci ben yi̱k. La bɛl bi kui̱ny gua̱th wi̱i̱ guuth thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ guic ni gɔaa society dan mi te kɔn thi̱n tämɛ kɛ yio̱w, kɛ yio̱w. Ni jɛn dee raan däman mi däman cäŋ wä dämuɔɔr näŋ raan kä ti kɛɛl kɛ jɛ. Kä ca ji̱ wä jiäk gek ca ji̱ jiö ɛ ŋak dämuɔɔr i̱ bakɛ ji̱ ka̱m nɛmɛ wä no̱o̱ni dee raan ɛ lɛl. Kɛ ɣöö mɛn cɛ guic ɛ tämɛ ci ben i̱ yio̱w da̱r yio̱w ni kɛ nhiam ɛ jɛn cɛ guic ɔ. Jɛn yɛr community dan ɔ kɛ jɛn yɛr ɣöö ci nap ɛ te kɛɛl ɔ. Kɛ mëë ran puɔ̱nynɛ ɛn can ɛn ruac thi̱n, cä ruac thi̱n ni kɛ pay diɔ̱k cä la̱t yɛ kɛ ɣöö ko̱r kɛnɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ko̱rä after 30 years dɔ̱ŋ jɛn biɛ kulɛ wä pa̱t wec. Ko̱r mi na li̱w thi̱n ci easy. Kä nɛy ti la rɔ aŋɛth kɛ nɛy tin ci ko̱r tɛɛr kɛɛl tin ŋa̱c kɛ ɣöö ŋak tëë thi̱n, ŋak tëë thi̱n mɛni, gaat mɔɔt ti yiëëkiɛn jiɛn gua̱a̱k ko̱r. La ya ŋa̱c kɛ ɣöö ŋak ci yiëëdɛ jiɛn gua̱a̱k ko̱r. So la na rɔ ŋäc kɛn diaal. Kä mi ci ko̱r thuɔ̱k kɛ kɛn yɛ nɛy ti bir bia ŋɛn rɔɔdun. Bat ɛmɛ a la̱th ni yio̱w nhiam thi̱n ɛ gaari. Bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Bat ɛ jɛn ɣöö thilɛ mi kɛn ɛ ca ŋäc kɛ ɣöö ca ya ŋa̱c kɛ ɣöö ŋak ɛ jɛn ɛn lɛl nɛmɛ. Ba dhil ŋa̱c kɛ ɣöö ɛŋa mi wa kɛp gat ɛmɔ, ɛŋa min ku gat ɛ jak kɛ ɣöö ba kɛ kɛp. Kɛ ɣöö jak thi̱n te raan thi̱n. Raan ɛ thi̱n, raan ɛ thi̱n. Mëë raan a lat kɛ ɣöö I don't want you guys to be too close. Kɛ ɣöö gari. Nɛy ti dee take it serious kä South Sudan. Nath Bol Mel ma kuec luɛni, kɛ wä nɛy kɛ jɛn useless cual Bol Brown. Ɛn ta̱a̱ ruac gani, ruacɛ kɛ kɛ, ta̱a̱ kä kɛ, lɔ ta̱a̱ kɛl kɛ ruacɛ kɛ kɛ, until we find out kɛ ɣöö ɛŋa mɛn lɛl mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk baŋ without no, thil ram mi, thank you. Yeah, thil ram mi ŋa̱ckɛ kɛ ɣöö mɛn lɛl nɛmɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱t i̱ ram wa käm ni kɛ ji̱ mi̱i̱r, kiɛ wa käm ni kɛ ji̱ mi̱i̱r. Do you guys think it's normal? Tëë ram mi te thi̱n kɛ ɣöö nɛy ti te rɛɛk tin ci lɔcdiɛn thia̱a̱ŋ kɛ yio̱w tin te kä Gambɛla, tin te wi̱ni. Kɛ ɣöö everywhere, mostly people will set up this shit. Kɛ kɛn nɛy tin ci ma kɛn gat tëë tɛɛr ko̱r. Kɛ ɣöö mi tɛɛr ko̱r dämuɔɔr kä ti thi̱n ko̱r mɔ. So kä ji̱ dämuɔɔr jak kɛ ɣöö bi lath kä riɛk ŋot ɛ riɛkdu. Kä kɛn cam jiɛc diaal ti tin ji̱ wi̱cdiɛn lath kä yio̱w, yio̱w ti kui̱c kɛn ɣöö bikɛ wä guut kä thilɛ kɛ factory mi wä kɛn ɛ mɛk thi̱n kä South Sudan. Yio̱w di tekɛ walɛ dee kɛ thia̱ŋ ji̱ run dee kɛ disappear. They just run and go, circle around. Gaat nɔmɔ gaat community dan gari. Bɛ na rɔ kulɛ ŋäth di. Kɛn mi nan cä la̱t kɛn White Army cä jiö yɛn. Ɛn mi jɛ thuɔk ko̱r. Ciɛ mi te na ko̱r. Bia rɔ dhil tit. Ɛn a la̱t kɛ ɛn ka give warning. Kɛ ŋa̱c jɛ kɛ these people. Ɛn raan. Ci wi̱cda yio̱w, wi̱cda yio̱w, ci wi̱cda yio̱w, wi̱cda yio̱w, wi̱cda. Kɛ ti America ram kɛn te ko̱r kɛ ram ci te ko̱r kɛ different. Mi ci te ko̱r ma̱a̱ny du la ŋuɔ̱t ala go̱o̱r ni ko̱r. Ram mi kɛn te ko̱r yɛn nɛy ti te rɛŋni tin te kä Gambɛla tin te weni kɛ kɛn mostly the people. Tin lɛl tin cɛt kɛ ti tini. La wi̱cdi ni jath yio̱w kɛ la kɛn a guic mi ti thin is easy. Ci kɛn ŋäc kɛ wä bɛcɛ. Ni ko̱r ɛ tɛr kɛ wä yɛr a diw duŋ mi te tha̱a̱ŋ na thin kɛ kɛn nɛy te ku ti jiɛk ti la la tɔni te ku na gɔany tɔni. Cam jiɛc di kui̱ny ŋuak mɛn. La wä palä kɛ Facebook dee tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn, I don't know, you know. Yeah. Cɛ ɛn pay thuɔkɛ bä ruacɛ kɛ White Army. Cɛ mɛn ɛn a lät yɛ. Ɛn a lät yɛ. Ko bɛ dhil go̱o̱r ko ɛŋa mɛn cäpɛ mi cɛ kɛnɛ. But it's not easy, huh? It's not easy. Bol Bɔrɔni, Kuaŋ Cuɔl a lɛŋni, nath Bol Meli, ŋɔth ŋɔth kɛn diaal wä ma kuec luɛmnikiɛn. It's not easy. Cua yɛ guic i̱ kap gani dɔŋ ɛ kap cɛ tar ɛ kap Riɛk Macar, ɛ kap yɛ Riɛk Macar ni. Ɛ wiee ti thin ɔ. Ɛ wiee ti thin ɔ. Community mi a lan yio̱w nhiam thin kɛ nhiam. Kui̱ yɛn ɛ ɣöö da̱a̱ mal. Mi liŋ yɛn ɛ, dee yɛn ɛ, dee raan moc kɛ sum up. Mi liŋ yɛn ɛ kɛ Facebook dee tëë ta̱r din, tëë ram mi kɔ go̱r, I don't know who this person. Go̱r dee block for somehow. Ya, mi liŋ yɛn ɛ, Ɛ liŋ yɛn ɔ, okay, you know. Kä mi ciɛ jɛn I will set up another way bɛ ben nyɔk luny jɔk. A nɔmɔ mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ mi gɔaa. Ya, ciɛ mi gɔaa. But ɛ jɛn ɣöö thilɛ mi kɛn ca pɛl kɛ ɣöö ŋa mi cäp nɛmɛ. You know? Thilɛ kɛl mi la kɛn ci gua̱n ɛ jɔc ɣöö ŋa̱l lɛ nɛmɛ. Kɛ ɣöö ŋa̱t i̱ kapɛ mɛ kapɛ kä mɔ. But gari. Bol Bɔrɔn, Kɔaŋ Cuɔr Alɛk, Bol Mel, Makuei Luɛth. A wä kɛn cam jiɛc Nuäärä kɔkiɛn i̱ tekɛ yɛ kɛɛl. Cɛn ciötkiɛn wi̱c kɛn ŋäc yɛn kɛ. A wä gua̱ndɔɔŋni ni Salva. Ɛ yɛn i̱ mɛ ciakä naŋɛ i̱ ciakä kɛp. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛ bɛ risk kä yɛ. Cia mi jiɛk pal. But ɛ ram ɛ cäp ɛmɔ ɛ ɣöö ba gat i̱ kɛp kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi tëëkɛ connect kɛ ɣöö ba gat i̱ ba ɣä dhil kɛp. Tëëkɛ connect, tëëkɛ ram mi bi jɔɔc. Trust me. Tëëkɛ ram mi bi jɔɔc, mi bi dhil, mi bi jɔl, bi dhil jɔɔc. Bika kɛn cam jiɛc kɔn. Kɛ I don't think bika kɛn gat i̱ tëë tɛɛr ko̱r. Ti kä wi̱i̱ yar a diw tëë tɛɛr ko̱r kɛ ɣöö i̱ bikɛ rɔ gany kärɔ. I don't think that happen. I don't think that happen. That happen. You know? Yeah, I don't think that happen. But ɛ jɛn ɣöö ɛ jɛn ɣöö ba dhil go̱r kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kä mi kɛ kɛn. Okay, kä we will see. Mi kɛ kɛn gɔny rɔ kärɔ tɔni kɛn White Army tëë tɛɛr ko̱r. We will see. Kɛ ɣöö kä ŋäcdɛ mi guɛcä kɛ ɣöö mi ya ko̱r tɛɛr kɛ yɛn raan. Kɛ ɣöö ko̱r ɛ tɛɛr kɛ ɛ Kuoth wee cakɛ kɛ ɣöö kɛ raan li̱w kiɛ ni ɛ kaŋ ma kan ni ɛ gat tëë ŋot tëëkɛ. So ɛ Kuoth lar ɛmɔ kɛ ɣöö ci kɛn bi li̱w kɛ jɛn the day, you know. But ɛ ɣöö mi ci ko̱r tɛɛr kɛ dämuɔɔr kä bi wä ben law wi̱i̱ dämuɔɔr wi̱i̱ jɛ gɔany kɛ yio̱w ti kui̱c ni ɣöö bikɛ wä guut i̱di. Let's say cäŋ ca ji̱ ka̱m $1 million for this year in 2028. Cɛ dee ŋot la million dollar. Di ŋot la go̱o̱r ni luäk for somehow. The same thing, cäŋ ca ji̱ ka̱m 2 million kɛ kɛn 2 years. 2 million, 2 years, ci kɛn bi ŋot la 2 million. La ŋot ni ɣöö bi dämuɔɔrɛ te jɛn kɛɛl, jɛn la kɛ ɣöö mi ŋot ɛ tëëkä. Tomorrow bɛ jiɔ luäk kɛ mi dɔ̱diɛn mi kui̱ci. Yio̱w ci kɛn i̱ luäk, luäk kɛn ji̱ kɛ ɣöö bi duɔl lat, bi mac kɔk, bi ŋu lɛl ti diaal tɔni. But ram gɔny däman gaari. Ram gɔny däman. Mi te kɛn kɛɛl, kä te kɛn ko̱r kɛɛl. Kä ca ŋa̱c i̱ ɛ ŋak. Ni ɛn puɔ̱ny ni dee näk. Ya dee näk. Yeah, how, I don't know yet. So mi wa ben kɛ detail bɛ lat yɛ. Yeah, bɛ lat yɛ. Ta̱a̱ ruac kä gan gadi. So ni ɛ kɛn bä tha̱a̱ŋ kɛn bä cikɛ surprise kä why did this thing happen? Tuɔɔk ɛ di. You know, ni ɛ kɛn tha̱a̱ŋ White Army. Ci kɛn ca ŋa̱c ni ɛ ɣöö mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö ruacɛ kɛ kɛ. Ci kɛn lar ɛ wa kɛ kɛp kä ŋuŋu, kä ji̱ŋ mir. Jɛn gua̱a̱th wä duɔɔr mi wa gat jek thi̱n. Is why dhɔ̱ŋ tha̱a̱ŋkiɛn te kɛn kä matar. Matar dee ku lar kä matar ɛ lak cä tar kɛ highway la wä bä na thi̱n kä wä na rɛc kä bä ji̱ Gambɛl bä ji̱ wä nikä, you know. But nɛy te nikä ŋuŋu, nikä ji̱ŋ mir. So a different way kɛ matar. Ni ɛ pa̱nykiɛn White Army, but kɛn jiök kä, but mi wa jɛ ŋa̱c kä ŋak bɛ nöŋ. Kɛ ɣöö nɔmɔ gaari ci mi gɔaa gaari. Kɛn mëëdan an a lät yɛ kɛ ɣöö ti rɔɔdu. Ti rɔ. It doesn't matter. Gua̱th ɛ ti thi̱n. Bi rɔ dhil ti dee ŋak nɛmɛ, ɛ ŋak nɛmɛ. Ram mi kin ruac kɛ jɛ kɛ pek bär, kiɛ ram mi cäŋ a dämuɔɔr, kiɛ cäŋ, ram mi kin ruac kɛ jɛ kɛ pek bär, kä cɛ ben kä loth kɛ ji̱. At this time, bi ŋa̱c kɛ ɣöö ɛŋu lät ɛmɔ. What is the plan? Ɛŋu mi go̱o̱rɛ bɛ lɛl? Kä kɛn ruac kɛ kɛ pek bär ɛmɔ. You know? But kä, yeah. Ɛ kɛn dɔŋ tämɛ kɛn ji̱ South Sudan Bol Bärɔn kä guic Bol Bärɔn tämɛ. Duŋ mi kɛ ni jɛn Bol Bärɔn mɛ tëë kä Addis ɔ. Wut ɛmɛ, gat ɛmɛ. Yeah, man. Lat cɛ ɛn lat. Yeah, law, yeah, cɛ ɛn mɛn bä lat ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ mɛn bä lar. Bä base kɛ Bol Bärɔn year Saturday. But ɛn ɛmɛ cia liŋ kä cɛ tuɔɔk, ca gat i̱ ca kɛ käp. Ruacɛ kɛ kɛn White Army. Tha̱a̱ŋkiɛn bä ji̱ kɛn believe kɛ ɣöö nɛmɛ ŋu wä tuɔɔk. Kɛ ɣöö ram wa käm ni kä ji̱ŋ mi̱i̱r. Which mean, kɛ people ti ku lät thi̱n. But ɛmɛ cual i̱ Bol Bärɔn ɛmɛ, mɛ te kä Addis Ababa mɛ. Cɛ liŋ la ra gɛk kɛ duel 24 hour bɛ kulɔ jal kɛ gua̱th a thi̱n kɛ tam ca larä. But ɛ Bol Bärɔn ɛmɛ. Ɛn ram ciɛ jek kä yɛ yɛn White Army. Fuck him up. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ kɛn nɛy tin, kɛ kɛn nɛy tin ku community damage ɛlɔ̱ŋ. Ŋɔ̱ŋ na kɛ radio mi jiŋ jiŋ mi kuec kɛ gua̱a̱ bɛ wä guth thi̱n. Kui̱cɛ gua̱a̱ te wi̱cdɛ thi̱n. Kui̱cɛ gua̱a̱ te tharɛ thi̱n. What the fuck? What's wrong with this guy? Ɛn ram ci Bol Bärɔn jek kä Addis Ababa. Palä ni puɔ̱nydɛ Bol Bärɔn kä ruaadɛ jɛn puɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ mi cia jek. Latdɛ jɛ kä jɛ. Except family, palɛ family dɛ. Puɔ̱nydɛ Bol Bärɔn kɛn mi jɔal kɔŋ cuɔr a lɛk. Ya, la ɣöö ɛn yic wi̱cdä. So, yic wi̱cdä kä ɣöö i̱ dee wä tuɔɔk kɛ mi ce̱tkɛ di̱n ɛmɛ. Kä mëëdan ɛn a lätkɛ. Kä ɛn a lät yɛ gaar yɛn White Army. Cɛ lat yɛ yɛn nɛy tɛ mostly tɛ tɛr ko̱r. Kä ɣöö ko̱r kɛ li̱w mi tɛr jɛ. Bi rɔ guic yɛn ɛ ŋak, bi ŋak rɔ guic kɛn ɛ ŋak, bia rɔ guic, la bia rɔ ŋa̱c kɛ ŋak, kɛ ŋak ci ben ko̱r ɔn cäŋ. It doesn't matter. Ɛn ko̱r mi wi̱i̱ thi̱n, bi yɛ ŋa̱c te ŋak kɛɛl kɛ ji̱ kɛ ŋak kɛ ŋak. Ŋäc na rɔɔdiɛn. Kɛ jɛn ɛn a lät yɛ yɛn nɛy tɛ tɛr ko̱r, bia rɔ dhil ŋäth la yɛn. Cia bä jäŋni ɣöö ɛ jek yɛn, kɛ ɣöö nɛy te rɛɛk tin ji̱diɛn kɛ li̱w kɛ yio̱w, wi̱cdiɛn ɛ yio̱w. Tekɛ kɛ wee different lɔ̱ŋ kɛ yɛ. Yɛn ji̱ rɛy cieŋ wee nan yɛn lɔ̱ŋ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɛy ti wi̱cdiɛn ɛ mɔni ɛ ɛŋ mɔ kɛ kɛn pay kä South Sudan, they just pay because go̱o̱rɛ yio̱w ti bi wä thokdɛ. Ɛ duŋ ɛ kuäär mi thil yio̱w ɛn kuäär South Sudan guic yɛ dee na li̱w thi̱n. Duŋ ɛ kuäär mi thil yio̱w. Ɛ kuäär baŋ kumɛ kua la lat kɛ ku just ku volunteer ku bi yio̱w lɛl baŋ. Guic ɛ te ni dee pay thi̱n. Tëëkɛ nɛy ti dee nyieny thi̱n kɛ kui̱dɛ. Mɛmɛ guɛy a ɣöö kɛnɛ jɛn mi cual iŋuŋ jɛn nɛ Bol Bärɔn ti̱ni. Ɛ power because of money. Kɛ ɣöö ben a leader bakɛ jɛ took over, bakɛ yio̱w diaal bakɛ control. The same bullshit kɛ kɛn, the same. But ɛn a lät yɛ yɛn White Army 24 hour kɛ ɣöö yɛn tiɛtɛ rɔɔdun. At least 20 years dɔ̱ŋ a jɛn dee kul wä piny, dee kul a normal mi dee kul pa̱r wec. Kiɛ dee ran kul wuɔk kɛ la ɣöö ŋi̱c yie, but ciɛ ɣöö wuɔk kɛ la duali. But ɛn guɔ̱mɛ ci wä thi̱n, you put your foot on that place. Bi ŋa̱c kɛ ɣöö ɛ ŋa kɛn ŋa te te guɔ̱mɛ, you know. Ɛn beth kɛ yɛ yɛn nɛy te tɛr ko̱r kɛ wä yar a diw. Kä cɛ la̱t yɛ before kɛ ɣöö bikɛ wɛy in tuŋ bikɛ wɛy go̱r. Mi ba go̱o̱r yɛ one by one ci yɛn ɛ liŋ. But ɛ ɣöö wɛ tuɔɔk ni kä ji̱ŋ mi̱i̱r ba raar wä kɛm ni kä ji̱ŋ mi̱i̱r karɛ. Nɛ Bol Bärɔn ɛ ti. Karɛ kɛ mi kɛ kɛn yɛn kärɔɔdun yɛn White Army tɛ tɛr ko̱r bia rɔ wä turn against you guys kɛ ɣöö i̱ ba ram ba moc yio̱w. Yeah. Mi la ka wa̱i̱ la unbelievable kɛ ɣöö ciɛ mi dee tuɔɔk mi cɛr kɛn ɛmɔ. Ni mi wa gat kɛ ku ji̱ŋ mi̱i̱r, ji̱ŋ mi̱i̱r nan ɛlɔ̱ŋ. Kä ji̱ŋ mi̱i̱r ɛ wec. Cɛ lɛ na Nathir. Ti kɛ liŋ kɛ ɣöö mɛ kapɛ gat yɛ jɛ mɔ ti kɛ mi lɛ rɔɔdɛ. But ta̱a̱ ruac kɛ kɛ. They want to find out tuɔɔk ɛ di kɛ ŋa kɛ ɣöö ba dhil ŋa̱c, ba ŋa̱c ɛ ŋa kɛ mi lɛl nɛmɛ. So thilɛ mi kɛn ca ŋäc wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni ɛ kɛ kɛn kɛ wa̱i̱ni ti te na wi̱i̱ni kiɛn ti̱ni. Kɛ ɣöö nɛmɛ la cärɛ mi kuth ni wec kɛ ɣöö yɔ mi wa wä ŋa̱c ɛ ŋakɛ mi lɛl nɛmɛ kä tëë kɛɛl kɛ naan wen. Gari ɛn nɛmɛ gar kɛn nɛmɛ jiäk kɛ ɣöö ba ji̱ moc kɛ yio̱w. Kɛ ɣöö gari kapɛ kɛ nɛy tɔ̱ kɛ people ti ca moc. Kiɛ kɛ nɛy ti go̱o̱r ɣöö dɔ̱ŋ bikɛ a kua̱r kä South Sudan kiɛ whatever, I don't know. But ciɛ jɛn la big deal. We will find it out. Bakɛ jɛ find out. Ɛn thilɛ mi di̱i̱t mi bä lat ɛlɔ̱ŋ. But bä nyɔk ben yɔ. Kɛ bä nyɔk ben. I will come back. Bä nyɔk ben. Kɛ ruac bä ruac kɛ gadi. Bä nyɔk ben and then I will bä ŋa̱c kɛ ɛŋu tuɔɔk kɛ di̱i̱n. You know. Kɛ kɔn ji̱ ta̱a̱ cä guic tämɛ. Ta̱a̱ cä guic kä kɛn mostly kɔn ji̱ Africa ti tekɛ Africa. Ciɛ mostly nɛy tekɛ Africa. Wi̱diɛn yio̱w, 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 yio̱w. Kui̱ci ni ɣöö bikɛ wä kui̱ di. Dee ji̱n million dollar. 1 year dee jɛn cäŋ di jɛ kɛ next 2 years ci dee ŋot la 1 million dollar. Di duɔth la half a million kiɛ whatever, whatever. Ciɛ mi di wä lɛt la wä bi ciɛ muɔɔri bi gaat muɔɔri bi kɛ wä kɔak for fucking, I don't know, man. But ɛn Bol Bärɔn ɛmɛ. Ɛn ɛ gat mi ciɛ jek kä yɛn White Army. Pack him up. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ kɛn nɛy tin jiɛr community. Bi tëk ku la ŋu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ gat. Tëk ba wä gɔny naan rɔ̱diɛn. Mɛmɛ dämuɔm lɛ ni mi thuɔ̱k. Bi tëk ɣöö bi na gɔny ni rɔ̱diɛn. Kɛ kui̱ yio̱o̱ni ti kui̱ ɣöö bikɛ wä guut i̱di. Good morning. Kɛ la puɔt mal. Mal mi di̱i̱t mal. Kɛ di can cia ŋa̱c mɛ ci tuɔɔk ma ruac thi̱n. Ya, cakɛ. Ɛ la gat go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ la ɣöö a kua pany a ɣöö duat ca bi jɛ go̱l ɔ jiɛk kɛ cɛ ni. Ba jäk ni rɛydiɛn ciɛ mɛ la lit kɛ la lit jɛ kɛ cɛ ni. Ya. Ya lɛr yɛ kɛ lɔŋ ciɛ lat ɛlɔŋ ala ɣöö kä nɛy dɔ kɔn tin guac kɛ na ka ni rɛydiɛn kä ci wi̱diɛn cik cɛ cɛ ti thi̱n. Tɔ kuany ya. La ɣöö kɔn kɛ ni ram mi jälɛ kɛ kɛɛl ciɛ ram mi nan. Cɛ nan, cɛ nan. Ya. Ani ɛ gua, ani ɛ ji̱ dhuaar ɛ kɛɛl ɔ bä, ani ɛ gat gua̱t. Yɛn kual mɔ yio̱w kɛ ɣöö bi ka̱pdɛ bɛ kulɛ wä thia̱k. Ani ɛ la ɣöö moc kɛn ɣöö bi Nuääri bikɛ la gaak kärɔ̱. Kä ci kɛn a bi jek. Ya, min ca la̱t ɛ kɛn cɛ gɔaa, ka̱pɛ ca käm ni gaat i̱, go̱rɛ ɣöö ba pany a na ruac thi̱n ɛ te. Bat ala nɛy ti ci cop bä tätdɛ jäŋä la tekɛ mathä a la̱t mi di̱i̱t ba lɛl jɛ mɛ. Thok pany ya. Gat ba ja̱l yɛl ba tit. Ku kɛn ci kärɔ tit kɛn gat. Jäl kɛn ɛn a gua̱a̱th kä thɛrap ja thi̱n. Yio̱w ka thi̱n ma taar jäl na yio̱w ni a rɛydɛ. A la̱t i̱. Kä ca ji̱ yio̱o̱ni ca kɛ jiök ca yɛ go̱o̱r. Ti diaal in kul min kɛn diaal a la̱t kɛn a Bol Bärɔn gua̱a̱mɔ. La jaak kɛ kɛ yio̱w bikɛ yio̱w te gua̱a̱mɔ ba gaat cuɔ kɔk. Mɛn ti go̱o̱r yio̱w ba yio̱w kɔk ba nɔmɔ la̱t ɛ kɛn. Cäŋ ni wa nɛn raan gua̱a̱ cɛ yɛ ba moc ba raan jiö moc kɛ yio̱w. Ŋak kɛ cɛ nɛn ja gua̱a̱ mɛn. A thia̱k kɛn ɛ jɛ la̱t ɛ lɛl kɛn ɛ jɛ. Ya nɛy dɛ käp ala kɛn käp kɛn kärɔ käp kɛn kärɔ kärɔ kɛn gat di. Ɛn mini kiɛn ka diɛn rɛydiɛn kä ci kɛn ɛ ŋäc tëë nɛy ti la tɛk la ɣöö ti ruacni kɛ kɛn ji̱ kuäci mi. Ni ɛ rɛy kä Nathir kä ti kɛ kɛɛl kɛ gat di. Kä cakɛ cia ci na wi̱diɛ läthin. Duŋ ci kɛ ruacdu liŋ ruac jɛ la lat i̱ cäŋɛ dan nɛmɛ cɛ da̱a̱ pɛn tä ba wun da̱a̱ rɛw täni ba ben käp rɛydiɛn. Thil nɛ i̱ dee ben käp rɛydiɛn kɛ ɣöö ka̱pɛ wi̱c käm a ta̱a̱. Cakɛ cɛ gɔaa. Ɛ bad news. Ciɛ mi gɔaa ya, ya ciɛ mi gɔaa. Yɛn duŋ mi liŋ kɛn ruac jɛ la na lät kɛ. Ko I know. Ko all this cost ko ŋa̱c jɛ ɣöö bikɛ tekɛ guɛy mi bi kɛn a go̱o̱r. Bi mi kɛn a go̱o̱r, it doesn't matter how long they will take. A year, 2 years, 3 years, whatever. At least ci kɛn nɛy tin go̱o̱r kɛn kɛ ci kɛn kɛ kɔl ya kɛn diaal. But ɛn a lät kɛ kɛn gatdi. Ko your enemy ba jɛ ram mi te thiek yɛn mi kui̱ ta̱a̱dɛ. Ko somehow ɛn ran bɛ ben kɛ plan. Ni ɛ Bol Bärɔn mi la riŋ ɛ yur yur ɛ cɛ curin kä Ethiopia. We mean this guy. But ɛ jɛn wä bɛ diɛl kɛ jɛ. But ɛn a lät kɛ kɛn White Army long time ko tiɛɛd ɛ rɔɔdun. Tiɛɛd ɛ jälkun ciɛ wä ji̱ dee jal, but ɛ jɛn wä bi ŋa̱c ko ɛ ŋa kɛn ɛ ŋa mi ku close kɛ kɛ, you know. Yeah. Ko this thing not done, kɛn ɛ thuɔk, kɛn ɛ thuɔk. Kɛn ɛ thuɔk until ci kumɛ mi jiäk ɛmɛ ci cɛ wä dɔŋ ɛ jɛn. But 10 to 20 years at least, you know. Yeah. So ɛmɛ cɛ kɛn. Rieth dhɔlɛ cuali luak. Luak cɛ la ni gua̱dɛ mi guic yɛ mi la ɣöö cɛ ŋä jiök thil ram lɛl ŋäth. Cɛ wä ni mɛ cɛ rat ŋäth ni ɛ gua̱a̱r kua maar cɛ ni ŋäth ŋäth ɣä ra ɣän kärɔadä. Kɛ ro̱l cɛ te ta̱a̱ mi di̱i̱t. Nhök ca bä nhɔk ni yio̱w ɛ nɛy ti cua nuääri. Ka̱n ɛmɛ nɛn. Bi ji̱ dhɔaarun, bi gat dhɔaarun bi ja kɔk bi na jiɔm ɛ yio̱w bä gua̱dɛ bä nyuɔ̱th ya ba wä naŋ ni kɛ ɣöö wa näk. Ya ca gɔaa. Ɛ jiɛ dee la lit kɛ gat diɛn ɛ ni a rɛydiɛn. Kɛ ɣöö te na thi̱n ti te kɛ na kɛ wut ɛ cɔal i̱ kɛ gat wut mi. Ba yio̱w jak ba ran direct ba la ruac ni kɛn pa̱ny bak bi kä ran yom moc kɛ yio̱w ti̱n ɛ bi ram mɔ banɛ kɛ bä yɛ nyuɔ̱th gua̱a̱dɛ. Te kɛn jäl kɛn rɔ dɔ̱maar kua jäl nɛy kɛɛl. Ɛ jäl la̱t rɛl kɛn yɛ gaat i̱ go̱o̱r kɛn rɔ bar i̱ tit. Ni ɛ Gambɛl ɛ jälkiɛn bi kɛn kɛ tit. Kɔp Gambɛl päl puɔ̱ny ma taar pa̱ny. Bi raar ram ɛ jäl jɛ bɛ ŋa̱c. Gat guur ɛ gat guur jɛ rɔ kɔakɛ rɔ puɔ̱ny ni kööbɛ i̱ kur mal ɛ jɛ kɛ thia̱k. Yeah. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r ɛ ba guic. Yeah, very sad, sad news la ɣöö ca bɛc ɛmɛ. Ya ko kɛn ti diaal tin, kɛn ti diaal la tin a na ben jak ko i̱ tekɛ problem ko mɛ lɛt kɛn, lɛt kɛn ɣöö bi problem bɛ kulɛ tuɔɔk kä kɔn. Kɔn kärɔ bi kɔn kulɛ busy ko gak na kärɔ, but I don't think bɛ happen, cɛ bi tuɔɔk. Ɛ jɛn ɛ lɛn kɛn pa̱ny jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ ciɛ tɛ kɛn ɛ thuk duël gaat ɛ da̱a̱r rɛw. Ni ɛ wi̱c ni ɛ gua̱a̱r naan ɛ ciɛk. Ko nɛmɛ mi wa kui̱ lat bikɛ yiëth kärɔ. Ko nɔ gat ɛ cual ɛ dɔlɔr ala ciɛ man ka ni ɛ wi̱c ni ɛ gua̱a̱r. Cɛ wa kual an lak bat ɛ täm bä ciɛ man ya̱ thi̱n. Kä tëë ni gaat man. Kä bɛ lak bat ɛ cop puc. Biɛ liŋ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ puɔ̱ny ni ɣöö bikɛ cu yiëth ɛ thia̱k bi kɛn ɛ bi̱i̱th kärɔ. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r kɛn ɛ. Ciɛ tɛ̈ la wee cɛ bɛc ɛ ciaŋ ɛ tɛ̈ kä matar. Ku kɛp kɛ rɔ kärɔ. Kä ci raan ŋäth wee dee la̱t ŋa̱th. Kä ca la̱t kɛn cieŋ i̱ nya juɔk kɛn bä la video cɛ la̱t ni cɛ wä ti yɔ̱r matar jäl yio̱w jäl na kɛ kä matar. Puɔ̱ny ji̱ matar kuäär wecdan a jiök ɛ cien ram mi jäl kɛ yio̱w cän go̱r ɛ wec. That ala ɣöö kɛn pua̱ny kua̱r a kua̱r kuak ɛ kɛ jɛn ɛ wä gat na dhol ɛ cɔal i̱ ka̱ŋ ma kan kueŋ kä mandɛŋ ni. Lɛ kɛn ɛ kɔn go̱r kuäär wec bi kɛn ɛ moc kɛ yio̱w bi kuäär wec bɛ ruac kɛ ŋuɛ̈ni ram mɔ nɛy tɔ̱ cuak ɛ ta̱c i̱ ca yio̱w ŋun. Ɛ jɛn tiɛk ɛ te kɔn thi̱n. Yio̱w kuak a la̱w kɛ tiɛk kä matar. Kuën dhɔl gat da̱rɛ ti riak käp ti ciɛ riak kä thia̱k mi a pɛy. Ni kɛ ɣöö ca kɛ jek. Ca cäŋ mi bɛc ɛlɔ̱ŋ. Bɛcɛ. Ya cɛ ɛn la ɣöö ta̱a̱ ruac kɛ kɛ ŋa̱t i̱ ya ta̱a̱ ruac kɛ kɛ. Ko ya as soon ci kɛn ɛ ŋa̱c ko ɛ ŋak min lɛl nɛmɛ. Ya bi kɛn ɛ dhil ka̱m ciötdɛ bɛ dhil lat. So kɛ pɛk kä ɣöö bɛ ŋot kä ɣöö bɛ tɛk thiɛk ɛ na, but kɛn nɛy tin la bɛc ɛlɔ̱ŋ. Ko min la̱t kɛn ɛ ɣöö bi community bi kɔn bi kul bi gak kɔrɔdan bi kul te exit kä ɣöö bikɛ nɛy tin go̱o̱r kɛn bi kɛn kul jek bi kul te exit kä ɣöö, but I don't think will happen. Ko min ci kɛn car kä ɣöö yio̱w dee ji̱n a million dollar walɛ. Kɛ 1 year mɛ next year ci ji̱n bɛ still a million dollar. You will be half a million, not million anymore. Kui̱ kɛn ɛ ɣöö yio̱w they don't. Payɛ ruac pan dollar kual kui̱ mi ci ruac ɛ ruac kɛ yɛ ciɛ lip. Ruac pɛlä mi la̱ŋ jɛ ruac ɛ kɔ ruac ɛ cuɔl kaŋ cuɔl a lɛy. Mi jɛn ca liŋ ɔ ɛ kɛn gaadi. Ɛ ci kɛn wä mɛ ya la dollar i̱ thuɔ̱k diɛw jɛ cɛ bi happen kɛ ɣöö cɛ ti ŋuan cɛ kɛ lat ciɛ dee a nac. Raan la bia wec kɛ dhɔru. Ti diaal tɔ cɛ kɛ tac. Mi jɛn kun a rɔr pal ka̱p kɛ jɛ mɔ ɛn cä luɔt ɛ ŋäc. Nɛy tɔ̱ cakɛ dee ŋäth. Thilɛ ŋa̱th mi dee ŋäth kɛ. Ni riet da riet ya ca lat ni wut ca lɛ lo̱r gar Kuɔth. Ciɛ riet da latdɛ jɛ, latdɛ jɛ kɛ, kä latdɛ jɛ kä ŋäcɛ jɛ, ŋäcɛ jɛ ɣöö ca gat ya käp. Bä jɛ kä ji̱ yɔm kä ni jɛ kɛ riet löl. Ya, jɛ ŋiɛ kä ya, jɛ ŋiɛ kä yɔk kä ya, tɛnɛ private. Ya, ja kä ŋa̱t, ja kä social media ca ciɛ nɛy ti ŋuan la ɣöö mi jiääk ca gɔaa. Jɛn lät kɛ jɔɔdɛ. A gaat Nathɛr bi kɛ la ɣöö ca jɛn kɛ la ji̱ lɔrä ti guany kɛ rɔ, nak kɛ rɔ, kɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ yio̱w te nhɔk kɛn ca nhɔk ɛlɔ̱ŋ nhɔk mi wal ci kɛn yio̱w nhɔk. Cikɛ yio̱w ti ŋuan bä duŋ la muɔc kɛ yio̱w ti ŋuan ti wi̱i̱ kɔŋ ni cin. Dee lɛ ŋuan ɛ yɛn dee yi dhor guuk wec guuk lɛ kɔak. Mi ciɛ jɛ ɣöö kɔk dhorun. Wanɛ duɛ dollar kärɔa ni ji̱n mɔ cäŋ ya thi̱n ji̱ kɛ raan. Dee yɛ ka̱m raan. Ya. Wanɛ duɛ kärɔadɛ. Nɛmɛ mi ca latdɛ mi ca ŋäcɛ kɔn ala ɣöö badɛ yio̱w badɛ kɛ ja̱k bä badɛ kɔk ɛna. Na bakɛ kɔk kɛ ɣöö lɛt kɔn ti na raan. Yio̱w kɛnɛ yio̱w. Kɛ ɣöö thilɛ yio̱w ti ŋuan kɔk kɛnɛ kɛn 100 dollar. 50 dollar. Ɛ kɛn ɛ kɔak kɛ la bath yiey dämuɔɔr kɛ kɛ. Garɛ garɛ wä ti te ya nyiɛk ti te mi ji̱n liŋ yio̱w te ca lel kɛ te mi la wä dee ga̱a̱c ni ji̱. La wä li̱w na kɛ lia̱a̱ jiöönɛ. Ca mi jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Ya. Ya la ɣän ta̱a̱ lätdɛ kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bä ŋa̱c kɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni. Kä mëëdan bɔ nɔmɔ cä lat bɔ. Ni jɛn dollar pay kuany. Cä lar kɛ ɣöö bɛ ben kɛ some another tactic kɛ ɣöö bɛ na go̱o̱r kɛ dup ti gɔ̱r, kɛ dup ti go̱o̱l. Kä cä lar bɔ kɛ ɣöö the same thing. Kɛ ɣöö jɛn the same kɔŋ cuɔr a lɛ. Kɛ jɛn the same department, jɛn the same department mi ti thi̱n. Thilɛ gua̱a̱th kɔm dee jɛn kɔm cuɔr a lɛ. Which mean, thilɛ mi la change thi̱n, kä thilɛ mi la new thi̱n. They are all the same bullshit. They are all the same bullshit. Yeah. Ala kɛn gaat kɔn kɛn ca kuany kɛ raan, ca kuany raan thil pä ja̱ŋ ci moc kɛ kɔm mi wä lɛl nɛmɛ. Kɛn ɛ kɛn ku ba la tɛlɛ kɛ raan la kɛn thil pä jiök mi cieŋ kam kɔm ɛmɛnɛ dee mi cieŋ ɛmɛnɛ dee la̱t kä ciɛ ma̱a̱ri dee ciɛ ma̱a̱ri näk dee nɛmɛ lɛl inɛ. Ba yuk ka̱p pɛ puɔt bikɛ cu thac. Ciɛ mɛ ci kɔaŋ cu raan lɛl cɛ ben win ɛmɛ bee bä lɛl cɛ jek. Kɛn gaat tëë yɛ thuk. A dɔɔlɔr jɛn ɛn. Cɛ gat ɛmɛ wä jiök kä muɔc ɣä kɔm a wa̱a̱ kä governor. Ɛmɛ ŋäc kɛ luɔtdɛ ca la̱th kä governor cɛ kɛ thany kiɛ ɣöö bɛ dhɔriɛn bɛ dhil näk bɛ kui̱dɛ bɛ la̱t. Ca ka a yɛr ba kä kiɛ lɛ ka a yɛr kɛn kärɔ̱diɛn. Raan piny puɔt ɛ thac. Puɔ̱nydɛ dɔɔlɔr wëë kuäärä kɛ ɣöö cɛ lat ɛ jɔɔc ɣöö ka̱ŋ ma katdɛ bä nööŋ bä kɛ guɛ tɛn ɛmɛ gat guɔ̱ɔ̱r tin ɛ wec kɛl. Kän yɛn ɛ jɛn guic yɛ cik a pɛlɛ ni ɣän Bol Mel jäl kɛn kɛn. Yeah. Ca lan mi di̱i̱t, but ɛ jɛn wä thilɛ mi, yeah, we will find it out. Ba jɛ ba ŋa̱c kɛ wä ŋak kɛ mi lɛl ni mi. So, jɛn ruacdä ciɛ mɛ latdɛ kɛn wal duŋ mi kɛn understand kɛ wä kɛn liŋ. Thilɛ di̱t ŋuan ni dee tuɔk. Kä yio̱w, thilɛ yio̱w, I don't know why the people just yio̱w, yio̱w, yio̱w. I don't know, I don't know. You know? Yio̱w ɛ ca ji̱diɛn ciɛn. Ala ɣöö cɛ dee nhök yio̱ni nɔmɔ. Ya, cɛ dee nhök yio̱ni. Yio̱w wä tɔ̱ ti rɛydiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä ja̱a̱ŋdɛ tɔ̱ ti kɛn ɛ nuääri wäw ti kiɛn kɛ. Ji̱n tekɛ lɛl kɛn. La wä kɛ bärɔɔdni bi wä nyuur ɛ gua̱a̱ndan ba yio̱w kulɛ ja̱k. Ciɛ liŋ cɛ nɛɛdan. Ni ɔ na̱k ala na̱k kɛ na bɛr. Ɛ jɛn wut i̱ cal i̱ ruac gat kuɔth gaat ni kiɛ. La ŋuɔ̱n kɛ yio̱w ca pany a ɣɔt bä. Ni ɛ kä Gambɛlɛ ba la̱th kä hotel gua̱a̱ndan kä Makuei Pension. Ala ɣöö ba bär moc yio̱w. Ba kɛ bi jiök wiaa ŋun kɛ thäl pɛn ɔ ba kɛ jiök wiaa la̱t ɛ kui̱dun bi jiɛn bikɛ nuääri wä näk. Ca pany a ɣɔt ca jek bä. Ɛ kɛn ɛ lät kɛn ɛ kɛn gaat i̱ Jubɛ. The same thing kä kɛn bärɔɔdu. La moc kɛ raan yio̱w ba ti jiɛ wä la̱t ɛ kɛn. Yeah. Yeah, ca gɔaa, ca gɔaa ko, yeah, ca gɔaa ko. But ɛn ta̱a̱ go̱rä diɛn ko ba ŋa̱c ko kɛ ŋa̱ni di te lɛl ce̱tkɛ nɛmɛ, you know. So yeah, ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Yeah, ci lɔcdä tɛth. Ca gɔaa, thank you. Wala wä go̱rä jɛ la wä kua fa nya wä ram lɛl mɔ. Yeah. We will find out. Kɛ jɛn wä thilɛ mi guic kɛn wä dɔŋ mi bi na yiëë kä bi na gak rɔ̱diɛn thilɛ mi bi tuɔɔk. Not gonna happen. Thilɛ mi bi tuɔɔk kɛ jɛ la go̱r, jɛ la go̱r kɛn puɔ̱nydɛ. Yeah. Kä ya parɔ pɛ liŋ ni ɣöö bi ku yiëth kärɔ̱ tämɛ. Jɛn ɛ go̱o̱k kɛn ɛ nhɔk kɛn ɛ nhɔk kinɛ. Yeah. I don't know, you know. Yeah, but ɛ jɛn ɣöö, yeah, thilɛ mi la kɛn cɛ jɔc kɛ ɣöö ŋak mi lɛl. Yeah. Cɛ lɔc tɛth kɛ ji̱. But yeah, bɛ jɛ lɔŋ. Bɛ jɛ lɔŋ ko bi da buɔr. Bɛ jɛ jiɛk ɛ cɛ gɔaa. Ka̱ŋ mi ka̱ŋ mi ruac yɛn mi lɛ yɛn ruac kɛ jɛ. Cuɔmɛ ni jɛ. A lɔcdɛ ci buk a gua̱a̱r dɔ̱k. A tekɛ easy ko bi lɔcdɛ bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ bi lɔcdɛ jiɛk. Bɔk pɛny ya. Ɣöö te diaal tɔ̱ jɛn kap ka̱ŋ ma kan go̱o̱r kɛ ka̱ŋ. Yeah. Yeah. A tɛmɛ ya dɔ̱man jek. Mashallah la ɣöö cikɛ cärɛ mi a puɔ̱ny ka̱ŋ jek. Kä go̱o̱r kɛn wän kɛn waya mi ni kɛn cäŋ a nɛn kɛ jäl kɛ kɛ jäl raar Gambɛlɛ. Ŋa̱ckɛ pua̱nykiɛn mɛ jäl kɛ mɔ kä social media. Ti na go̱o̱rdiɛn kɛn gatdi. Kä ci kɛn a ŋäc. Jäl kɛn tɛk kä Gambɛlɛ la raan jäl la ɣä thilɛ secure. Kä na ni a kä Adith kɛ yio̱w. Na kä Gambɛlɛ kɛ yio̱w. Ti kap kɛ kɛ. Puɔ̱ny wa̱i̱ ɣa̱ mi ciɛk go̱o̱r ɣöö bä rɔ tiit. Yeah. Ko tɛɛr yɛn mi dee kɛn a tit. Ko sometimes la ruac na la ka guici cɛ ruac ni Buɔl Bɔrɔn. La kɛn ka guici ko san la kɛn guici ni Buɔl Bɔrɔn la ruac jɛ dɔŋ ruac ni kɛ i̱ cɛ la ni cɛ mi ni kɛ. Mi ni kɛ ko but than la ko guici ɔ Buɔl Bɔrɔn ɛ pan ni gay ɔ i̱ pan i̱ Buɔl Bɔrɔn but mi ni ruac ni te lat ko tɛɛr ruac mi kɔn lar. Ni mi pay ko tuɔk pay diɔk cɛ lar ko ɔ yɛn ci kɔn guic nyieny i̱ cɛ nyieny ni. I̱ dhil ɔ jɛ guay mi kɛn i̱ jɛ guak ko ɛ bak yɛ jek. Kɛ dup ti go̱o̱l bakɛ yɛ jek kɛ ŋäc naarɔ. So which mean jɛn ruac mi ruac Buɔl Bɔrɔn mi kɛn take serious but jɛn ɣöö I don't know mental mi la diɛ kɛ lɔŋ kä ciɛ man dan I don't know. I don't know. But jɛn ɣöö mi kɛn guic kɛn ɔ dɔŋ bi na yiëth rɔɔdiɛn kac kɛn bi yiëth na kɛ kɛ. A jɛn go̱o̱rɛ bärɔɔdɛ ni ciɛ liŋ bä ni thokdɛ ni mi la dee ruac ciɛ kuuth ɛ Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-guaŋ. Ɛ Gaa-jiök kɛnɛ Gaa-guaŋ kɛ nɛy ti la tɛɛr ɛ ko̱riɛn kɛɛl ɛ walɛ kɛ nɛy dɛ kɛɛl ɔ. Kɛn ti riɛn jɛn a thɛr kä kɛ jɛn kɛl cɛ bi la ɣöö kɛn ni cɛn ni cɛn go̱o̱r kɛn kɛ. Cɛŋ ɛ bɛ dɔl ku jiö min ca yi ku kuay la kuäär ku gat guur kaŋ ma kan ɛ kuɛ woc rɛy White Army. La ɣöö a ku ben bia bä lɛt kɛɛl kɛn yɛn ɛ. Ni kaŋ ma kan ni ma nɔmɔ dee nhɔk bɔ. But a jɛn ɣöö yeah, this guy will try a lot of things. Ciɛ mɛ dɔt cɛ puɔl ciɛ ni yɛ cɛ thuŋ tuɔk ɔ tämɛ. Ɛ na ku thuŋ. So which mean mɛ bi kɛn ŋa̱c kɛn White Army ɛ warning. So tomorrow cɛ bia ram kɛl. But a jɛn ɣöö I don't know mɛ la dit diɛn. Ram kɛl. Ɛn ŋäc yɛ gaat kɛ rɛw ɛ tɛ tin ca naŋ. Yeah, yeah, kɛ rɛw, yeah. Kä cɛ bia kɛn kärɔ. Ba kä kap a ŋuan tɛ mi ci kɛn tit. Ca cap in jek ba kap a ŋuan. Bɛ jɛ lɔk. Cɛ gɔaa lɔk ni kuɛ continue ba bä tɔ̱ yɛ. Ci lɔcdɛ tɛth, ci lɔcdɛ tɛth, ci lɔcdɛ tɛth. Ci lɔcdɛ tɛth. Ci lɔcdɛ tɛth. Yeah. Ɛn jɛn mi cɛt kɛ nɔmɔ ciaŋ ŋa̱c ɔ. Yɛn ciɛ man kɔn. Yɛn ni tin lɛ ci cɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ni. But cuɛ lɛl ko dɔŋ gi jiɛ ko bi get away. Ko mi ci dämuɔr dhil gɔny. Ɛ ciɛ gɔny. Don't think you get away. Kä cuɛ guic ko imɛ ca ji̱ moc kɛ yio̱w. I̱ ci mi gɔaa lat. Tomorrow bi ji̱n wa next target ŋot ɛ. Wi̱i̱ni kɛ jɛn gua̱th ca dämuɔr lat thi̱n. But ɛ jɛn ɣöö thilɛ mi bi tuɔɔk i̱ kɛ ɣöö bi na nyieny kärɔɔdiɛn i̱ kɛ ɣöö bi ŋut ɛ kac bɛ loc nɛ kɛ bi na bi nyieny na kɛ. Kɛn ni ɛ Bol Bɔrɔn kɛn ɛ kɔm cuɔr alɛ kɛ Bol Mel kɛ thil kuey thil pä ma kuey luɛth walɛ whatever. Kɛ mi cual gua̱n yɛn gua̱n dɔɔn in thil pä. Yɛn a ŋɔŋ kɛ kum mi ci jiɛ kum mafia. That country is mafia, man. The mafia boss jɛn thil pä. Bi ti dial ti bi ko yɛ tarɛ kɛ grow up tree. Crap country ya kɛ. Yɛn a cɔl South Sudan, South Sudan mi thil jɛn airport. Pɔl ciɛk thil duel wal thil ŋu bi yɛn a bin. Kä okay kä yɛn mi cia ŋa̱c kä ɣöö ku yɛn cieny. Ɛŋu mi cia may wut ku cieny ɔ? Ɛŋu mi cia wi̱i̱t ɣɔk kiɛn tin thil ko̱r thi̱n ɛŋu cia kok biɛl? Na ŋɔŋ kɛ Bol ciɛk. Ɛ yɛn cia kä kɛp cia kä naŋ banɛ diɛl. Bakɛ na jek yɛ bä. Mɛn dee lat yɛn White Army. Bol Bɔrɔn mɛ. Ɛn ran ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Ɛn ran ci Bol Bɔrɔn in ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱ lɛ ni kä mɛn lɛ dee jɛ. Ɛn ran ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱, I will do anything. Mi ci Bol Bɔrɔn mi yɛn jek kiɛ kɔŋ cuɔr alɛ. Ɛn ram ci gat Nuääri mi White Army mi ci Bol Brown cɛ ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Just a Bol Brown. Thilɛ family member. Kä thilɛ family member ci kɔŋ puɔ̱nydɛ kɔŋ cuɔr alɛ kɛn a Bol Brown. Ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ ɣöö kɛn nɛy diaal no̱o̱ŋ mɛth. La ya riŋ a yur yur wee kä Addis Ababa bä wee ti a duel. But again, oh, yeah. Ɛn bä video ki bä ka bä thiak, and then bä yɛ nyɔk yɔt kɛ yɔ, kɛ bä nyɔk ben live video yɔ. Mi wa full information, mi wa kɔ jek. Bä man lat yɛ, ko gat ŋuŋu, but again, oh, ban dhil diɛl kɛ jɛ, ɛ ram mɔ. Ca naŋ to family. Mi ca dämuɔr mi cɛ ji̱n cɛ, ɛ jɛn ci ji̱ gɔanyɔ. Bi dhil diɛl kɛ jɛ, ba bi dhil diɛl na kɛ jɛ puɔ̱nydɛ, ala jɛn. Kɛ ɣöö jal bi jal jɛ, bɛ jal di. Kä cɛ bi ŋot tëë kɛɛl kɛ na. Thilɛ mi bi ko̱n nööŋ i̱ bi na nyiey tekɛ gaa guaŋ, tekɛ gaa jiök, tekɛ ŋa̱ni, kac kɛnɛ, kɛn ji̱ Jubɛ, kac kɛnɛ, Bol Brown. Bikɛ lo̱ny ni kä kɛ. Mɛ guici Bol Brown ti yur yur radio de in 2 years ji̱n bɛ lɛt. Puɔ̱nydɛ ŋa̱rɛm. Cɛ lar yɛn White Army. Ɛn ram ci Bol Brown jek. Just. Kɛ mi tɛm lo̱k ruac dee mi latdä. Just yɔn yɛ kɛ. Don't waste your time. Mi lo̱k mi latdä. Ɛ lo̱k mi latdä. Just yɔn yɛ kɛ private. Banɛ dhil lat kɛ wee ŋo̱o̱l. Ɛ ko̱r kiɛ ruac banɛ dhil lat. Bɛ ti diaal ti ciek ɛn ti ran ka lɛt yɛn ni wal ɛn ya moc warning kä wuni, be careful kä guath lɛ di ciori thin ŋa mi jɛ lijɛ kä cam jiɛc diaal bikɛ ben ni ɛ ji̱dun ni kɛn yɛn ni ti tek yɛ kɛɛl, but yɛn ni ti tek kua ko̱r yɛn diaal tɛ tɛr ko̱r. I don't think bia rɔ dhil ŋɛth, but bikɛ ni ti kul ɛk dhil ɔ go̱r kɛ dɔ̱ŋ bakɛ moc yio̱w. Ɛn ca moc $1 million kɛ this year, next year guic yɛ di ŋuɔl a million. Yio̱w ti wanɛ kɛn kɛ ben, wanɛ kɛn kɛ wä ku yini gua guut kɛn thin thilɛ kɛ guut. Yin a ŋɔŋ kɛ yio̱w ti thil luɔt, yio̱w South Sudan ti garbage. South Sudan yin a guic ɛ country, country mi tekɛ mafia. But gaat nyɛ kiɛɛr ti mi tekɛ cuali ruɛy, ruɛydan. Ruɛydan ɛ evil, ɛ evil. Bɛ cua wal mac ɛ te ɣöö i̱ Gaa-jaak, Gaa-jaak dee kɛn wä liŋ ni ji̱ di. Ji̱n ci lät kɛ South Sudan, lät i̱ kɛ kɛ ɣöö Gaa-jaak. Ci lät ni South Sudan kɛɛliw. Mi ciɛ ɣöö ca duɔ̱n ŋäc ɛ nɛy kɔ̱kiɛn mɔ. Kiɛ ci guic ni kɛ nɛy diaal ci lät ni kɛ pɛl. Ji̱n mi cuali ruɛy nyɛ kiɛɛr. Kɛ ɣöö kɛn yɛn nɛy tin ku Nuer community damage ɛlɔ̱ŋ. But ji̱n pɛli more than Bol Brown. Ɛmɛ lɛ ri kä South Sudan yɛn gat guuri lo̱l nyɛ kiɛɛr, yɛn dämuɔr lo̱l nyɛ kiɛɛr. Ci yɛn lɛ ri kɛ kui̱ Gaa-jaak, lɛ ri kɛ kui̱ kä ɛ South Sudan, jɛn lɛ ri, jɛn lɛ jɛn. Lɛ ri yɛn duŋ South Sudan, benefit whatever mɛ bä kä South Sudan. Yɔ bi ran ɛ kulɛ wa rit kɛ wɛy mi go̱o̱r bɛ kulɛ pɛl jɛn pɛl yɛn kä nɛy diaal. Ca cu nyɔk ɛ guɛl ɛ jɛn mi cɔal Bol Brown kui̱ gua̱a̱ wek thi̱n. Bɛ wi̱cdɛ yath kui̱c ɛmɛ, wi̱cdɛ yath kui̱c ɛmɛ bɛ wa pɛm, bɛ wi̱cdɛ yath kui̱c ɛmɛ bɛ wa pɛm. Bɛ wi̱cdɛ yath kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k cɛ wa pɛm. Tɛmɛ lɛn wi̱cdɛ nyɔk yath kä dollar. Kɛ yɛ ŋa̱c gat gua̱n kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k tëë kä riɛk. Jam ya moc lat ɛ ji̱n i̱ lat. Pɔl ciɛt jɔk. Ca pɛl jɛ. Ni ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n Bol Brown bi kua wi̱i̱ wurɛ. Wurɛ mi tɛk Nuäär mi wä White Army, tɛk Nuäär mi wä jek anywhere. Duŋ mɛn kui̱ lɛ jek ɔ. Duŋ mɛn kui̱ lɛ jek ɔ. Wurɛ di pul tɛt, kä di pul tɛt. Mi ti kɛ can, mi ti kɛ tam. Duŋ mɛn kui̱ lɛ jek ɔ, yɛn ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ̈k, cä raan jek kä yɛ. Man, I don't give a fuck anywhere. Mi cä raan jek, I don't care. Ci cäŋ ciɛ dee nyɔk nin, kiɛ cɛn cäŋ cɛn dee nyɔk nin. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n cual Bol. Bä diɛl kɛ ji̱ la ji̱n puɔ̱nydu. Thilɛ family ti mat thi̱n. Thilɛ ŋutdu, thilɛ gatku ti mat thi̱n, but mi wä gatdu mi wee rɔ jek jɛn ɛ mɛn ku whatever, bakɛ diɛl kɔn jɛ. Thilɛ mi go̱o̱r kä family du, go̱o̱r ni puɔ̱nydu la ji̱n, kɔaŋ cuɔr a lɛk, the same thing, go̱o̱r ni puɔ̱ny kɔaŋ cuɔr a lɛk. Bia ben bi yɛn wec bi yɛn ben nyɔk, yɛn a wä nyɔk te dollar, bi ku wee dollar, dollar. Ɛŋu lɛn wä support kä dollar? Kä pay yɛ kueth ni mɛ pay ben kuäärä. Kui̱ gua yieth wi̱cdɛ thi̱n. Jɛ radio bä rɔ rɔm kɛ jɛ mɔ kä United States. This is how you gonna live in United States, just radio. Mɛ la na kueth mɔ duɔɔr ji̱ Africa lo̱k kɛ lat kä ji̱n mi ci lat kä ti kä United States. What is your job? Yio̱w bikɛ lim kɛ pek mi ni̱n di. Bikɛ lim until you 90. Kä I don't think you reach 90, man. Kɛ jɛn mi ci tuɔkɛ. I don't think you bi cieŋ kɛ pek mi bɛr. Ci cu riɛl ɛ puk dollar support. Dollar. Liŋ math thiecdä kɛ ɣöö liŋ yien ka liŋ 24 hour. Kä liŋ ɛ ta̱a̱ nɛnikun ti la thin nyinkun. But dollar, this guy. Ɛ wee kuec support, ɛ kuec support kɛ ɣöö te ŋut di. But my friend, dollar, ji̱ lat ɛn ɛmɛ. The same thing, mëë dee kɔŋ cuɔr a lɛk thi̱n, ɛ jɛn the same position in ti thi̱n. Thilɛ change, thilɛ ŋu. Ca kac liŋ. Ɛn cɛ lar long time ago. Loud and clear, listen to me, dollar. Cɛ lar di, ha? Kɛ mi go̱o̱n thoŋ nuɔri, bɛ lat ji̱ cieŋ la ruacɛ thoŋ nuɔri. Kɛ mi go̱o̱n thoŋ li̱ni, ban lat thoŋ li̱ni. Ma thiec di jɛ nɛ kä ji̱, ji̱n mi cɔal dollar. Ma thiec di jɛ nɛ kä ji̱, ji̱n mi cɔal dollar. The same thing. Kɔm ti thi̱n, jɛn kɔm cuɔr a lɛk kä ti thi̱n. Cu na pɛl, ha? Cɛ lar kä ɣöö kɛn ali rɛ cieŋ. Tekɛ kɛ ali ti te rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Mi kɛn kɛn understand, ba liŋ a ni tin te rɛɛk, tin ali ti te rɛɛk tin ci gɔ̱a̱r. Bi kɛn a dhil luɔc ji̱ rɛ cieŋ kä ɣöö nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Bɛ nyɔk luc ji̱. Loud and clear, bro. Ji̱n dollar wala ji̱n dɔŋu wala ji̱n, I don't care. And I don't give a shit. Bɛ nyɔk luc ji̱. Ali rɛ cieŋ. Te kɛn kɛ ali rɛ ti ci gɔ̱a̱r. Ali rɛ cieŋ. Te nɛy kɔn ali, kɔn nɛy kɔn ali te rɛɛk. Cakɛ gɔ̱a̱r. Bakɛ jɛ dhil ŋa̱c kɛ ɣöö what is the ŋu nɛmɛ. What is the problem? Ŋu mi ti diaal tini. Kɛn ji̱ rɛ cieŋ tɛn ali tekɛ kɛ ali ti te rɛɛk ti ci gɔ̱a̱r. Ciɛ mɛ te nɛy. Ca na wä ŋɔŋ a kac. Ca na wä ŋɔŋ kɛ bullshit. Ca na wä ŋɔŋ kɛ set up shit. The same kɔm ti thi̱n, ɛ jɛn kɔm cuɔr a lɛk. Kualɛ kam ni ji̱ ko, i̱ ba kulɛ wee dɔŋ bi na kulɛ fool ko, ba kulɛ wee nɛmɛ ɛ kac. You guys are the same position, ɛ mess. Thilɛ mi liŋ nɛy kä ji̱. Yɔm wen ni ɣän la ruac, tëëkɛ ali ti te rɛɛk ti bi ruac lat. Before ali rɛ cieŋ, kɛn kɛn ben. Any information, cɛ bä kɛ ali rɛ cieŋ pɛ, ben kä ali rɛ kɛn te rɛɛk, tin ci gɔ̱a̱r. Ŋa kɛn kɔn alo. Ni mɛ cuali Bol Bärɔn mɛ. Cɛ ruac ɛlɔŋ kɛ ɣöö tëëkɛ United States. Wëë ruac kɛ democratic min tekɛ United States kɛ politic United States, politic America. Mɛ na mɛ ŋɔŋ jɛ kɛ ŋuɔ kɛn lɛl wal mɛ ŋuɔ rɛ South Sudan, mɛ ŋuɔ rɛ back home. Mɛ na ŋɔŋ ni ciaŋ ni cɛ ben kɛ United States kɛ. Bro, you came to United States, you was old. Gua̱th ɛ kut te dɔɔr thin. Dee ji̱n ben high school kä United States that time. Bol Bärɔn. Na mɛ ŋɔŋ kɛ ɣöö ti United States te mi change. Ŋu kini mi ŋi̱i̱c ŋuak, ŋi̱i̱c ŋuak. Ŋu go̱o̱r yɛn ŋɔ car kɛ 30 years. 30 years in movement ti kɔɔrɛ mi ŋi̱i̱c ŋuak. Ŋuak bi ŋa̱c kɛ ɣöö ci ka wac ben mi̱eth kɛ kuän. Ŋuak ŋa̱c kɛ ɣöö ci ka wac moc kɛ duel mi juri. Bol Bärɔn. Ŋuak bi ɣä mi ŋa̱c kɛ ɣöö ci ka wac mi̱eth kɛ kuän. Ci ka wac moc kɛ duel mi juri. Ci ka wac moc kɛ duel mi nyuuri thi̱n. Ci ka wac moc. Ɛ jɛn ŋäc ŋuan du wal. Ŋu kin ŋuak ŋa̱c after 30 years mëë go̱o̱r Riɛk Macar. 30 years mëë go̱o̱r Riɛk Macar. Ŋu? Ŋu kin ŋuak ŋa̱c ɔ? Mëë bi ŋuak ŋa̱c kɛ ɣöö ca inɔŋ kä United States. Ini ji̱n duŋ mi la mɛth a dueji, la calculate la a dueji kä I'm wrong. Ji̱n ciɛ lar kä ti kɛ 30 years kɔɔr Riɛk Macar. Kä ciɛ lɛ mi nyɔk lar ta kɛ 30 years kä United States. Ji̱n nɛy dee kul pek di. You 60 something, right? Ti kɛ run jɛn bäkɛl with something. Ji̱n di na mi ŋɔŋ pɛl. Ŋu kin pɛl wan. Di na mi ŋɔŋ pɛl ko yi kawaja nɔŋ kä America. Ji̱n di na mi ŋɔŋ jɔk. Pɛl mi kui̱ gua wee guut thin bä. The United States was not your country. Duŋ mi thiee kɔn, thiee kɔn yɛ mɛ, ciɛ mi thiee kɔn ku kɔn te wi̱c kɛl, ciɛ mi te kɔn kä United States kɛl. Wurɛ dee ji̱ dhɔru dee ben thi̱n go̱o̱ri ji̱ kap, dee kap raar teki. Dee ji̱ kap raar teki, kä mi ti kɛ mac dee kɔn cu pa̱a̱r. Duŋ mi thiee kɔn ciɛ mi ta̱a̱ kɛnɛ dee nyin rial kɛ gɔaa, dee gɛr, ɛŋ ma gɛr kɛ 2 day, gua̱a̱ ji̱ go̱o̱r thi̱n. Mi nam ŋɔ̱ŋ kɛ politic, kɛ ŋu politician mi tek United States jɛ. Ŋu mi ji̱n wut, wut kä South Sudan. Ba yɛ ŋa̱c kä ji̱n wut. Ni South Sudan bi survive piny, di survive piny, ji̱n puɔ̱nydu. Di rɔ jek nɛk a kan ji̱n guer White Army. South Sudan min wä thi̱n bɛ. Mi bi tekɛ 2 years kin li̱w. Wee thi̱n mi ji̱n wut ɛn wut. Mini cieŋ thi̱n kɛ, mini just ku move ku wä South Sudan. Mi nam ŋɔ̱ŋ kɛ change kä ci ben kä United States, ca i̱ muc kɛ kuɛn ɛ kawai, ca i̱ muc duel mi juri, ca i̱ muc kɛ ŋu. Ŋɔ̱ŋ na ni ciaŋ, ni change, change. Change kä ti ŋu kiɛ wä change kä South Sudan mi ji̱n wut. Ben ji̱ kulɛ ŋa̱c. Wurɛ. Kɛ all this cost ji̱n yɛn gat guuri kuaŋ cuɔr alɛ. But bɛ nyɔk loc ni gɔaa. Alɛ rɛ cieŋ. Te kɛn kɛ alɛ rɛɛk ki ci gɔaa. Alɛ rɛ cieŋ, te kɛn kɛ alɛ rɛɛk. Kɔ ni dial cam jɛ dial te South Sudan tini. Tuɔk kɛn al, tuɔk kɛn rɛ cieŋ bi puɔk bi kul wä rɛɛk. Ɛn iran. Ni ji̱n ciɛ ɣöö ji̱ ben kä United States la ɣöö ji̱n wut mi di̱i̱t duŋ mi ji̱n yaŋ di tekɛ ɛn ta̱a̱ nan pic. Na bɛ ŋɔ̱ŋ kɛ change ko ti United States ko ca ji̱ muc kuɛnɛ kawai, ca ji̱ muc kɛ duel, ca ji̱ muc ŋu. Mɛn ni loc kä South Sudan bi. Bol Brown wer kä South Sudan. 2025 go to South Sudan. Ten thin kɛ 2026 ji̱ kual mɛn guic. Mi bɛ survive. Wurɛ ji̱n yɛ jek mi go̱o̱ri. Believe me or not. Yeah, Dollar, you need to stay away. Cu na moc ka̱ny i̱ ko i̱ ji̱n ŋuɛt. I̱ ɣöö ji̱n ŋu ca i̱ kuany ko ji̱n ŋuɛt, kuany kɛ ji̱ ko ji̱ ran South Sudan min ca guic ɛ kɛn min bi min dɔ̱ŋ di lɛl. Kä kacdu min ci la̱t kä bä. Ko ci lar ko tämɛ ɔ bä kɛ jek ko kɛn gat ti ko tämɛ kɛ rini kɛ bä kɛ lɛl. But who give a fuck, man? Kɔn mi la dee dee kɛ yɛ. Cakɛ yɛ jiök palä nɛy. Kɛn nɛy yɛ pal, kɛn nɛy yɛ pen min lät yɛn ɛ. I̱ cia ben bia ben lɛl ŋu, bia ben building, bia ben tɛn a nuclear weapon thin. Kɛn nɛy wä no, but min lɛl nɛy yɛ. Jiök nɛy yɛ kä ɣöö ciaŋ a cieŋ yɛn nɛy. We don't need it. Enough, enough. Jɛn tɛr kɔn mɛmɛ tɛn, but yɛn ŋäc kä mind dun. Ca yɛ kulɔ nyɔk youth. A dumb people, mi la lar kɛ dumb dumb. La wä yɛn dial, you guys are dumb dumb. Ba yɛ kulɔ nyɔk youth. Ɛ ram mi jɛn te wä ŋiɛth ɛ te mi te thin. Ɔ nɛ tɔkɛ ɣali. Yo. Dollar. Ɣali ɛ. Ɣali rɛ cieŋ. Te kɛn kɛ ɣali rɛ ki ci gɔ̱a̱r. Bakɛ jɛ guic. Ruacni Dollar, yɛn White Army, yɛn buɔ̱ŋ ni Nuääri. Kɔn Dollar ca kuany la ɣöö i̱ raan thuɔk duël. Kuany jɛ la ɣöö ɛ raan South Sudan. But kuala kuany kä ɣöö kɛ mɛ kɛn kɔŋ cuɔl a liak mɛ kɛn thukɛ. Dɔ̱ŋ bɛ kɔ lɔ finish. But ɛ kac. Bɛ end up like zero again. Cɛ kɔŋ cuɔl a liak. But min lo̱k ɛlɔ̱ŋ, min lo̱k ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö bi dämuɔr ɔ kɔak kɛ yio̱w di kui̱ni, yio̱w di ci bi last for long. Ni gat mi wa kɛp. Kapä kedi. How it happen? But mi wa kɔ ŋa̱c wa kɛ latdä. Bɛ ciöt kiɛn nööŋ. Kä Bol Brown. Don't celebrate it. Bol Brown. Kɔaŋ cuɔr alɛ. Gan nyɛ kiɛɛr. Kɛ ɣöö ciarä jɛ la ɣöö kɛn yɛn smart people. Tin ciarä guic la ɣöö pɛl yɛn. Ɛ yɛn pɛl yɛn kä ji̱ käny diaal. Ɛ yɛn ɣöö pɛl yɛn kä Gaa-jaak diaal. But I don't think. Kɛ ɣöö jɛn guɛcɛ cɛ guic i̱ ciɛ mi cual ruɛy nyɛ kiɛɛr. Ɛ jɛn guɛcɛ cɛ guic ɛ bɛ jurɛ yɛ la ɣöö ci kɛ ram mi ci thɛm mi cɛ ŋa̱c mi ci tuɔɔk bɛ kulɛ kur kɛ kur mi nɛ kɛ ruɛc mi nan la ɣöö die down and up. You don't even know what is it. Ya, nɛmɛ ca bi lɛl kɛ ti diaal. Kɛ ɣöö wä lɔcdu jiɛk, thilɛ plan mi bi lat. Thiaŋ ni ɣöö ba lɛl jɛ, kɛ wee in go̱o̱r kɛn jɛ. But mi cɔal i̱ dollar, mi cɔal i̱ dollar. Wurɛ cɛ bɛ nyɔk luci, ɣalɛ dɛ cieŋ. Te kɛn kɛ ɣalɛ rɛ̈k ti ci gɔ̱r. Ti ba min lɛ rɔɔdɛ ba ŋa̱c. But Bol Bärɔn ɛmɛ, White Army, Bol Bärɔn ɛmɛ, Bol Bärɔn ɛmɛ. Ɛn ɛ gat mi jɛ jek, ɛn ɛ White Army jɛ jek. Lat ɛ jɛ kɛ jɛ. Kä mi wi̱cɛ wä näk, thank you, ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱. I will do anything. Bɛ ji̱ luäk no matter what. But kual go̱r ɔ ɛn dee kul jek ɔ. Ɛn dee kul jek ɔ Bol Bärɔn. Dee ni kul rom. Gari, mi ni kul rom gari. Mi ɛ thɛ ben la ben. Yeah. Gari mi ni kul rom somewhere kɔn jɛn Bol Bärɔn gari. Kɛ jɛn gat gua̱n kuaŋ cuɔr alɛ. Bol Bärɔn. Wɛrɛ. Ɛn jɛn gua̱th, bi ruac jɛ pek thi̱n kä yɛ, ba gɛk, but bi luny jɔk. Bi luny jɔk i̱ jɔ, kiɛ bi luny jɔk i̱ run. Until cä find out kɛ ŋa̱a̱ni te lɛl ɛmɛ. Kä mɛ lat yɛ, yɛn ciɛ ma̱a̱ri. Yɛn community. Ji̱ Kɛny community a ku ben kä community Nathir kɛɛliw. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri diaal. Cua yɛ liŋ ni jɛn. Kä cua yɛ tɛm mi lɛl yɛn ɛ kɛ ɣöö i̱ bin a gak rɔɔd yɛn kiɛ ŋak cɛ nɛm lɛl. Bi diɛl na kɛ jɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ ram ɛn lɛl nɔmɔ. Puɔ̱nydɛ ram ɛn lɛl nɔmɔ. Min cäp nɔmɔ. Min kɔk, min kɔk, min kɔk, min ca moc kɛ idea kɛ ɣöö bi gat i̱ bi kɛ ɣöö nyuɔth i̱ te kɛn guamɛ. Ɛ jɛ ram bi na diɛl kɛ jɛ. Ca ba bi kɛ ɣöö däman ŋak, däman ŋak. No. Bi diɛl puɔ̱ny nath kɛ jɛ. Ɛn ram. Kɛ ca bi päl kɛ. Kä cua yɛ naŋ te ɣöö gat ŋak ŋuŋu. No. Ba ma ŋa̱c gat ŋak ŋuŋu. Bi cu diɛl puɔ̱ny nath kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jalɛ bɛ cu jalɛ di. Kɛ ɣöö gɔaa ni bɛ lat kä bɛ cieŋ kä Jubɛ. Gɔaa ni bɛ lat kä bɛ cieŋ kä Malakal. Kɛ ɣöö kɛn gua̱th bɛ survive thi̱n. But thilɛ nɛy ti bi gaak, thilɛ nɛy ti bi nyieny, Bol Bärɔn, kɛ kɛn nɛy ti bi kɔn yiëth kɛ. But dollar, what I'm telling you is stay away. Stay away kä White Army. Stay away kä ɣali, tëëkɛ ɣali rɛ̈ɛ̈k ti ci gɔ̱a̱r. Ɣali rɛ̈ɛ̈k cieŋ te kɛn gɔ̱a̱r, te kɛn ɣali rɛ̈ɛ̈k ti ci gɔ̱a̱r, ti te gɔ̱rä. Jɛn kɛɛl bi la̱t i̱ ji̱n dollar. But ɛn bi luny jɔk, bɛ find out kɛ ɣöö ɛŋa mi cäp nɛmɛ. Puɔ̱nydɛ bi diɛl nak jɛ. Ciɛ mɛ diɛl kɔn kɛ kɔn cuɔr alɛ kɛnɛ Bol Bärɔn. Kɛ Bol Mel kɛ Salva. Kɛ Makuei Lueth diɛn kɛɛl. But ɛn dollar mɛ. Cɛ wi̱i̱ ŋa̱c already. Min te wi̱i̱dɛ. Cɛ ŋa̱c ni ŋa̱c guɛc ɛ guic jɛ, ni guɛc la guic, come on. But karɛ mi wa ji̱ wä ɣɔam. Wurɛ bɛ dhen kä ɣöö be smart. Lɛ ni nyin ku tin lɛ di kɛ kui̱ South Sudan kui̱c mi. Cu wi̱i̱dɛ dit kui̱c mɛ. Kɛ ɣöö ko̱rɛ tuɔŋ ɛ pay diɔ̱k ŋun a thi̱n mɛn tämɛ. Ko̱rɛ tuɔŋ ɛ pay diɔ̱k ŋun a thi̱n mɛn tämɛ. Thilɛ mi cɔal i̱ change. Mɛ bä lat ji̱, ji̱n dollar. Mɛ bä lat ji̱ walɛ. Rin in wi̱cdɛ kä nyin South Sudan tin lätdi. Kui̱cɛ te nɛy mi ken nɛy ji̱ liŋ, wer kä nɛy ti kɔ̱kiɛni, wer kä Nuba, wer kä Maban, wer kä Culuk, wer kä te kɔn. Go there, because luäk, go̱o̱r kɛn luäk. Mi ken nɛy ji̱ liŋ, leave us alone. Bakɛ yɛ lɛ figure out kä ɣöö, bakɛ yɛ lɛ lätdi. Cua yɛ guic ni ɣöö mɛ tekɛn wi̱i̱kiɛn kɛ ɣɔ̱kiɛn kɛ mɛckiɛn kɛ ŋuni kui̱ kɛn gɔ̱a̱r. Kui̱ kɛn gɔ̱a̱r, tekɛ kɛ ɣa̱lɛ rɛ̈k ti ci gɔ̱a̱r. Bɛ nyɔk lo̱c ji̱ wurɛ. Ni wi̱ni kä nyi South Sudan. Kɛ ɣöö ni duɔ̱ɔ̱r cɛ jiɛk. Kɔm yɛ la̱th thi̱n ɛ jɛn kɔm in jiɛk in te mi te ko̱r kɛ nɛy ni wen. Including you, ŋuɔ̱t yɛ la̱th thi̱n, ci ko̱r kɛ nɛy. Ci ko̱r kɛ nɛy. Nyiey nɛy kɛ ji̱. But yɛn White Army ɛn a lät yɛ ni ciaŋ gaari. Wuni be careful kɛ ɣöö nɛmɛ cɛn pay tuɔk lät yɛ. Ni mëë cäŋ ɛ pay ko̱ tuɔɔk. Mɛmɛ yɛ wala ruac thi̱n mi cɛ wä wa bɛ la̱t yɛ. Kɛ ɣöö nɛy te bi yɛ gɔny kɛn nɛy te cam jiɛc tin ci rɔ jek te ɣöö ci yio̱w ci kɛn thuk. But ca bap kɛ tak. Ram min gɔny, min gɔny na, ma puɔ̱nydɛ. Bi diɛl na kɛ jɛ. Mi ŋuɔ̱dɛ kɛɛl kɛ na, is the wife. Bɛ dhil li̱w. Kä mi cɛ rɔ barɛ cɛ wä kɛɛl kɛ wä bɛ thɔ bay kä Jubɛ kɛnɛ Malakal. Kɛn gua̱th bɛ cäŋ thi̱n. But anyway, bi ruacdä pek ɛnɛ, bɛ nyɔk luny jɔk. Bɛ find out kɛ ɣöö ŋa kɛ ŋa. But mi lat yɛn White Army, Bol Bärɔn ɛmɛ. Ɛn ran. But I'm working on it. La ɣöö tëë nɛy te thi̱n. Tëëkɛ United States, jɛn ɛ rich man. Rich man for what? Tëëkɛ radio 24 hour, limɛ nak yio̱w. I̱ change, change bi America ben bi kun alɛ ben change adi. Täŋ mi kinɛ change ni wal ɛn South Sudan kiɛ Sudan. Wun mi te kɔr Riek Machar kɛ 30 years di wee ji̱n wut. Di wä pɛli dee pɛl ben wä ci ti ca moc duel mi juri kɛn cieŋ mi ti thin kä United States mi ci ma dhɔr bä. Mi kula riŋ yur yur wi̱i̱ kä Africa ci in guath ŋi̱ci wä dhɔr. Kiɛ ji̱n mi ti kä United States wärɛ. You deal with the wrong people. Ta̱a̱ kɛ riŋ kɛ ji̱. Ji̱n puɔ̱ny ji̱n Bol Bol Nyɛn Kɔaŋ Cuɔl Alɛ. Cɛ raan jek kɛ yɛ thilɛ päläkɛ. Mëë cɛ raan jek kɛ ciɛ ji̱n mëë jek North America gua̱a̱r kɔn thi̱n. Mëë cɛ ji̱ jek cɛ jek. But I will take you serious. The manager in United States citizen, I will take you serious. Na ci kɔn nan. Ɛn bi ruac jɛ pek, bä nyɔk luny jɔk mi wa kɔ wä jek. Kiɛ bi nɛ decide kɔ ba lɛl di. You know, bakɛ lɛl kɛ lat in bakɛ ji̱ dhil go̱r bakɛ ji̱ dhil ŋa̱c. We decide kɔ ba dhil lat di. But thilɛ ni ti bi nyieny kärɔɔdin bi nyieny ni naakɛ. Ɛn nɛ dɔk lɔr tin kɛn mi cual Kɔaŋ Cuɔl Alɛ kɛ Bol Brown kɛ Bol Mel kɛ Thɛlpɛ kɛ Makuei Luɛth. Kɛ kɛn ni tin ti nɛy kɛ gaat nyɛ kiɛɛr ti gaat nyɛ kiɛɛr ti gaat. Ha? Mi cual i̱ ruëy pɛl mi pɛl kɛ jɛ gaat wut da̱ŋ. Cɛ rɔ jɛ la wä jɛn la mi dam pɛl pɛl ɔ. Kä ŋu bɛ politic bɛ lɛl jiɛ hal cɛ politic bɛ lɛl wi̱i̱diɛn. Kä mɛn te Sudan ni kɔ kɛn dek thin. A wä ni nyinkun bikɛ thuɔk. Bi nyinkun bikɛ thuɔk. Ciɛ Kɔaŋ Cuɔl Alɛ yio̱w dee kam jɛ ni kɛ pay diɔk. Mi 1 million tam cɛ ŋu la 1 million. Kä I don't think dee 1 million jek ma kɛn cam jiɛ. Jan kɔ kɛn thilɛ kɛn million dollar mɔ. Dee kɔ a wä cɔl kɛn Nuɛri homeless ni. You the people, man. But banɛ deal. Dollar, stay away. Just lɛ ni nyinkun nyin South Sudan. There are another people need help. Pɛl nɛy ci nɛy ji̱ go̱r bi nɛy mi tem lat nɛy kɛ nɛy, but mi wee tem lat kɛ ɣali bi ruac kɛ ɣali tin ci gɔ̱r. Ci bi ruac kɛ ɣali de cin. Bullshit. Ŋa bi bɛn ben pulɔ, ŋa bi bɛn kac kacɔ. Ji̱n Bol Brown ŋa bi bɛn kac kacɔ. Di tekɛ dollar mi young guy, young guy for what? Kä ji̱n ŋu? Kä mi la ra cɔl ji̱n young guy. Ko ya gat guur Kɔaŋ Cuɔl Alɛ a woc a thil guam mi ri̱t wi̱di thi̱n. Wi̱di bi kul piɛm pam wuni. Cɛ la ji̱n cɛ jiom wa Kɔaŋ Cuɔl Alɛ ŋu a woc. Bi wi̱di bi riet ni. Tamɛ bi la wä ji̱n friend to dollar. Dollar, young guy. Fuck you, nigga. Ɛn jɛn anyway, bä luny jɔk. Ɛn thank you. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn diaal. Thank you. I will come back. But bi nɛ decide ko ba lɛl ko, but Bol Brown mɛ. Wärɛ. Ɛn jɛn. Bia but kɛ mal, bia thiaŋ kɛ mal. Bä lɛ luny jɔk. Yeah, it's not a good day today. Yeah. Ɛn jɛn thank you, bye. Because Nuɛri cuɔ̱ŋ yɛ kɛɛl.